Ai kapong fiti menten me fifen. Fan ach we Samon Kinamwen Kristus epwe nonnom rech monson. Ran annim, happy diocese, happy anniversary, happy Mother's Day, monson. Happy Mother's Day. Fokkun ach mwareiti, kinisou ren an tong me umoumoch. Ai kapasen menten me fifen, Tirolan, Tirosan Kapasoan. Ai tiro lapalap won Samach Achenchen, His Excellency, Bishop Julio Angkel, Tiron Patere, deacons, ministers, tori nouch kewe presiding officers, me nouch ei chon atetten fokkun tiro won ei. Emwen upwe tori nouch kei itelap, mi wor ew kapas a apasa, ese wor ew afalafal a nouomong sa mei foffor. Upwe tungor are pwe mi wor ai foffor ese put me fan towesemi, upwe tungor pwe ai sa mei ei afalafal. Nouch itelap mok a apasa, mwichipin esisei lon apinikinin non Kot. Me mwan ach sipwe tori nouch kewe itelap ekis omusomusen, oupwe mut ngeni ekis fansoun. Ipe ekis aporausa ekis mefi ren ei itelap mok. Tiro won ekkewe ra kon kisan atoura, won ekis me. Ei itelap mok a apasa, mwichipin esisei lon apinikinin lon Kot. Eu kapas aier pokiten ngang, pwan ngeni chok ngang. Ia pokiten ai ekiniei pwe io ena mwichipin. Ia pokiten chok pwan aititi ei kapas, ia awewei, ia ura eu kapas mi pin. Ach kei parish non Chuuk, ia tongeni ura ikkena ekkana mwichipin. Ach kei parish non Chuuk, pasulong lon fonunach kewe lon mosulong Fanapi, pwan ir ekkana mwichipin. Iwe lon ach nennengeni pwe ami ekkei parish oua far fiti nouch kei itelap, oua far sesei lon apinikinin. Usun chok kich lon mosulong. Pwe mi wor popun an Mosulong parish ese mo sesei. Pwe are osukosuk, pwe ra mochen sei, nge ese wor ekkewe urumon mwan. Mosulong parish, ouse mochen sipwe ne uratiw ach ei sipwe ne su. Sala. Wei, wei, wei kumu! Wei kumu kamane! Kamane, kamau! Kamau, eritua! Ereia, ereia! Ereia ituma, eh! Iwe lupwen repwe le sei, semer kewe ra kan ngenir femner. Oupwe sei, nge oupwe chok asoso le no won ena no, re kan aita ngeni no lapalap. Ka ro mochen oupwe sei fetal allim non kinamwe. Are fetal, ngeni oupwe laia, oupwe torei fan lon kinamwe, asoso ngeni, sipwe chok ne kupas won ewe no itan no lapalap. Ina i ach ewe Samon Jises Kristus. Iwe sipwe tumunu fichi pwe ach sesei mi pwal wor ena eu no mi pwal arukuruka fetalen wachei. Ena no re kan aita ngeni pwe non tisak. Ami pwal aweirek ena no pwe kan tingi sapasapan wachei sani ach destination. Iwe a Peter pulek ngenikich chon Mosulong repwe wata ia an kana non tisak. Mosulong, ia om non tisak? Ai non tisak, sakau, maruo, kunommis, wokuku fos. Ai non tisak. Ewe ngang, mochenia Josise, non mokurei. Mochunok sipwe sisei, sipwe asoso ne netipach won non lapalap. Sipwe tumunuochu ekkana non pisap. Ami sipwe sisei, kana pwunuku lon Kot, iei ekis mwen kiach won itenapin. Iwe nechi itenapikis a apasa, Mwichipinin Chasefan. Mwichipinin Chasefan. Ikan pwan rongorong, ekan repwe eu chasefan, eu achasefan. Ei kapas achasefan, ach weweiti pwe mi tosangei an Kot epwele achasefani fonufan ngeni pekuni pwan fansoun fonufan a monal lon tipis, ach kewe tipis. Iwe iei alolon ei kapas achasefan. Mi fiti alolon tong, ena tong e mi metek, e mi ariaffou. An Kot ewe tong a fangala Noun we Anaemon fan unus pwe mala fan itan amusomusen ach tipis. Ina i ewe tong mi fiti metek. Angangen achasefan eu sakramentu murinno. A tufich ngeni kich ikenai fan itan an Kot tong mi alolon, mi emweni manauach ikenai. Sipwe tori ewe oropwe achasefan. Achasefan, mi wor fansoun patere a oropwe epwele wor achasefan, nge mi pwan kola nikinikin achasefan sangei kan suno. Pwe achasefan, e nom non alolon ewe kapas ewe oropwe, oupwe kile amusomus, pwan kile amusala. E tongeni wor om achasefan. Ouse tongeni oupwe lasa me non imwen karipo, ouse sangani ami kusom kewe are io en mi som ren. Pwe mi pukun affat pwe achasefan e ura pwe karewa fetakengen me fonufan mi pwan fofo me asam. Karewa pisala me fonufan a pwan pichila me asam. Wewen, pwe epwe pich nefinach aramas me aramas, sise tongeni ach sipwe churi fan me angei komunio, kare ese wor ewe achasefan nefinach. Ese tongeni pwe mi fakkun weires. Om oupwe le angei komunio are churi Jises nge ese wor akkom om achasefan. Porausen ekkewe ruemon pwipwi. Lupwen ra fiu. Mwirin ewe emon a ekieki epwe le walong an asor lon imwen. Epwe le watiw won ewe sefan, nge a solo nei pwin we pwe mi wor ar osukosuk. A niwin sefani an ewe asor. A la asorei pwin we, amusomus ngeni, epwe niwiniti imwen, watiw an ewe asor, a kinamwe letipan. Pwe met ei mo mi akkawasen netipach, pwe sa era pwe ese tongeni mo kinasan letip ren emon nan. Ina popun ewe weires ach sipwe kile amusomus me amusala. Ap, e mi mo ena kinas. Ena kinasan letip esap mo me won ewe irapenges. Pun nupwen ra pwosu Jises, a suputiw sa me sa. Ina i alolon ewe kinasan letip. Iwe i a apasa a wes, iwe a mala. Met ei a wes? Monson met mi no pwe epwe iriaffou me tipis a wesila me won ewe irapenges. Ina popun ese wor wewen sisap ura pwe esap mo kinasan letipach. Epwe ia sokkun wach ei ach sipwe afetela ngeni ekkei sipwe laia non apinukunuk. Are esap wor ach achasefan, nge sise tongeni kile amusomus me amusala. Kilisou pwe manauatan an Jises manausefan a peni ewe fau. Ewe foun pinapen epini asaman peiasan we. A sokkopelepela ren Jises. Iwe, ia na fau en we amesikana? Kare pwe e mi no non netipach pwe ewe weires ach sipwe Iwe manauatan Jises a peleli. Met chok sipwe siwin watte nge a pelila ena fau. Sipwe amolala ach ekiek fiti ach achifoua. Pwe nupwen a pel ewe fau, a pwan pel me letipach. Sia pwapwa pwe Jises a manausefan, sia nonnom mosonoson. Sia ningoch, sipwe kile amusomus, pwan kile amusano. Pwe met a fofo me fonufan, a fofo me lang. Met a pich me lang, met a pich me fonufan, a pwan pich me lang. Ipwe tiro, kan repwe ai poraus epwe tekia, sangei ngang pwe mi mosonoson ngang me ena fonufan. Fiti me lim me sifel, tiro sefan wame, kinisou chapur. Ready? Are you ready? Fetinei, fetinei, wache, wachulak. Afi, afi, serekin, wache, wachulak. Asiwawe, achawawe. Asiwawe, achawawe. Sasi. Sara.